โอเค Yaˇ nyi awˬ de a hoˆ, วันที่ 14 hkawˇ nyi 2025 hawˬ, chaw ve YouTube hk'aw tawˇ g'uˇ kiˬ g'aw leh te maˬ. Ngaˬ awˬ meh g'awˬ Ehˍ dawˇ paw shin yaˇ-oˬ. Hk'e te ve yaˇ nyi ngaˬ kuˉ tuˬ awˬ, a sawˉ e lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ teꞈ miˬ teꞈ yeˬ g'uˇ yaꞈ kaꞈ teꞈ cawˇ miˇ g'awˇ zaꞈ maˬ. Hkawˇ e kaꞈ g'a liˇ keh, viˬ shehˍ nyi nyi sawˉ yaꞈ seˉ bawˬ ve nyi ma-oˬ. Hkawˇ nyi a suhˉ mawˬ chi bawˬ kaꞈ tawˇ peꞈ a loˬ, chi nyi a nawˉ leh miˬ chi kaꞈ yaꞈ peꞈ a loˬ. Awˬ pon miˬ beˬ shiˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ. Mawˬ le le maˇ paw, miˬ tiˉ bawˬ le maˇ paw, ce-oˬ mehˍ hkawˇ nyi a suhˉ bawˬ htaꞈ yeˬ loˬ. Yiˬ tawˇ baˬ feˍ bawˬ daꞈ leh tawˇ, ce shaˍ tawˇ baˬ laˇ bawˬ tawˇ leh, miˬ htaꞈ loˬ bon maˇ dawˬ hkuˇ maˇ naˉ bawˬ tiˉ awˬ ce. Viˬ shehˍ nyi nyi kiˬ maˍ bawˬ bon dawˇ chu loˬ chi sheˍ ve awˬ lehˬ, saˍ maˍ miˬ gaˇ bawˬ chi sheˍ ve awˬ lehˬ, awˬ pon hpa beˬ sheˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ awˬ lehˬ, mawˬ paw yiˬ viˉ tuˬ miˬ paw liˇ bawˬ yiˬ viˉ tuˬ awˬ lehˬ, kiˬ maˍ dawˬ tiꞈ paˍ dawˬ miˇ bawˬ tehꞈ sheˍ ve, saˍ maˍ gaˬ tiꞈ paˍ gaˬ miˇ bawˬ tehꞈ sheˍ ve awˬ lehˬ, mawˬ dawˇ chu loˬ bawˬ yiˬ sheˍ ve, kuˬ leh dawˬ sheˍ ve, hkiˬ nuˇ shehˍ ceh bawˬ dawˬ hawˬ ceˬ, miˬ leh dawˬ sheˍ ve, miˬ hkawˇ shehˍ ceh bawˬ dawˬ htaꞈ, shaˍ tehꞈ shehˍ kuˉ cawˬ leh bawˬ peꞈ htaꞈ, mawˬ dawˇ mawˬ le bawˬ g'a ceˬ, miˬ dawˇ bawˬ miˬ le g'a hawˬ ceˬ, hkawˇ nyi a suhˉ bawˬ htaꞈ yeˬ loˬ. Awˬ pon miˬ beˬ sheˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ bawˬ lehˬ, viˬ shehˍ nyi nyi teˇ hpaˍ maˇ miˬ kaꞈ hk'a pawˍ sheˍ, miˬ nuˇ bawˬ hk'a cawˬ sheˍ, kiˬ maˍ maˇ hpaˍ hk'a te cawˬ bawˬ liꞈ maˇ cawˬ hawˬ ceˬ, saˍ maˍ maˇ ceˬ hk'a te cawˬ liꞈ maˇ cawˬ hawˬ ce-oˬ mehˍ, miˬ kaꞈ hk'a cawˬ sheˍ, kiˬ maˍ bawˬ dawˬ miˇ tawˇ sheˍ ve awˬ ceˬ, saˍ maˍ gaˬ cawˬ sheˍ, saˍ maˍ gaˬ miˇ bawˬ tawˇ hawˬ ceˬ. Viˬ shehˍ nyi nyi oˬ, hkawˇ nyi a suhˉ bawˬ htaꞈ yeˬ loˬ. Awˬ pon miˬ beˬ sheˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ, kiˬ maˍ mawˬ dawˇ mawˬ le g'a oˬ ceˬ, miˬ dawˇ bawˬ miˬ le paw loˬ k'ai lehˬ, a mawˇ mawˇ kuˉ hto lehˬ naˍ oˇ kaꞈ miˬ miˬ kuˉ bawˬ pa lehˬ naˍ, chi zehˬ chi maˇ shehˍ ha ciˉ bawˬ ha maˇ yaꞈ loˬ. Kiˬ maˍ dawˬ dawˇ teꞈ dawˬ mvuhˇ puˍ puˍ bawˬ ceˬ ve a lehˬ, kuˬ naˆ teꞈ tuˉ bawˬ ceˬ ve a lehˬ, puˍ puˍ miˬ tuˉ yiˬ viˉ hawˬ ceˬ, kuˬ naˆ miˬ jaˇ bawˬ yiˬ viˉ shawˍ ceˬ, puˍ puˍ miˬ tuˉ yiˬ puˍ puˍ bawˬ shaˍ hkiˆ miˬ sheˍ ve awˬ lehˬ, kiˬ maˍ mawˬ teꞈ sheˍ, saˍ maˍ bawˬ miˬ teꞈ sheˍ, mawˬ teꞈ hk'aˬ kaˇ shu a lawˬ miˬ teꞈ hk'a tawˆ ceh loˬ. Hk'a mawˇ mawˇ kuˉ maˇ htu yiˬ loˬ, hk'a miˬ kuˉ maˇ paˉ bawˬ yiˬ hawˬ lehˬ, awˬ puˍ shaˍ hkiˆ chu loˬ yaw a ceˬ, puˍ naˆ shaˍ caˉ bawˬ chu loˬ yaw awˬ ceˬ-oˬ mehˍ, miˬ kaꞈ chi teˇ kuˬ a loˬ, miˬ ma yaw suˉ peꞈ, puˍ hpu bawˬ yaw suˉ peꞈ, Awˬ ceˬ miˬ maˇ chi teˇ hpyaˇ lonˉ vawˇ yawˇ hkeh piˇ. Awˬ ceˬ-oˬ mehˍ, awˬ puˍ hpaˇ miˬ shiˍ chi shiˍ liˇ vawˇ kaꞈ, yawˇ sheˍ mawˇ ma yawˇ suhˉ piˇ, piˇ ma vawˇ yawˇ suhˉ piˇ. Awˬ ceˬ miˬ maˇ yawˇ hkeh piˇ, ha maˇ vawˇ yawˇ hkeh piˇ. Awˬ ceˬ miˬ kaꞈ chi teˇ k'oˆ-a loˬ, miˬ vawˇ chi teˇ kaꞈ loˬ, kaꞈ mawˇ piˇ iˉ hti leh vawˇ suhˉ. Awˬ ceˬ hkaˍ miˬ a iˉ vawˇ ba leh hkeh. Awˬ ceˬ hkaˍ mvuhˇ suhˍ tcuhˉ hk'awꞈ daꞈ paw sheˍ, hkaˍ mvuhˇ vawˇ yiˇ zuhꞈ hk'awꞈ tawˇ co loˍ paw haw leh, a suhˉ uˉ peunˍ vawˇ pa beˬ yiˬ la ve-oˬ mehˍ, chi nyi a nuˉ la g'a loˬ chi, chi kaꞈ tuˬ liˇ vawˇ yiˬ la ve-oˬ deh. Chi teˇ cawˇ chi hk'e taw a kaꞈ yaw mvuhˇ teˇ miˬ teˇ yaꞈ hk'e maˇ kaꞈ maˇ le, teˇ cawˬ teˇ cawˬ kaꞈ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. OK, chi teˇ cawˇ chi hk'e taw mehˍ ve kaꞈ ve kaꞈ kiˇ cawˬ bon yaw mvuhˇ teˇ miˬ teˇ yaꞈ hk'e.